Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman, amin. Apa kabar Asyash Ataki? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Coba ulang balik lagi. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Adik-adik semuanya, apa kabar? Sehat semua ya? Siapa contohnya? Hasan. Siapa lagi? Dia Maisha. Tak tahu. Siapa? Akak Aisyah, Khadijah, ya. Balkis. Siapa lagi? Hana, Zara, Bang Cik, Abang Ilham. Abang Ilkia pun tengok. Abang Ilkia tak tengok di sini. Okey, untuk semua adik-adik semuanya, kita doakan semoga sehat walafiat hari demi hari, sentiasa dalam keadaan bertambah ilmunya, bertambah kefahamannya, bertambah baik akhlaknya. Ya adik-adik ya. Okey, malam ini adik-adik kita akan bincangkan hadis qudsi yang ke-40 berapa Asyash? 43. Masya Allah, dah hadis qudsi ke-43. Orang dulu nak cari satu hadis sampai 1 bulan adik-adik, kena merentas ya, dari Madinah sampai ke Irak ya, dari Irak ke Syam, dari Syam nanti pergi ke Baghdad, pergi ke Basra, pergi ke Mekah, Madinah, ke Mekah, Masya Allah, pergi ke Mesir. Tapi sayangnya Baghdad hancur. Itu kadang tak dapat ya, 1 bulan tu dah pergi jauh, tak tahunya yang dituju orangnya sudah meninggal. Negara Baghdad tu negara paling. Baghdad itu kota ilmu. Buku-buku semua. Banyak ulama di sana. Orangnya cerdik-cerdik. Tapi hancur, ditaklukkan oleh sama keturunan adik. Sama siapa? Hulagu Khan. Jahat Hulagu Khan ni, tapi semoga adik tak jahat ya. Rugi punya keturunan Mongol ya. Jahat, tapi banyak sekarang yang baik-baik. Oke adik-adikku sekalian, tanpa melengahkan masa, mari kita dengar penuturan penceritaan ya daripada sahabat cilik kita Asyash At-Taki. Hadis qudsi yang ke-43, tajuknya tentang Allah turun ke langit dunia setiap malam. Okey, Asyash, bacakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadis qudsi ke-43. Allah turun ke langit dunia setiap malam. Masya Allah. Allah berfirman dalam hadis qudsi yang berbunyi, Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ilas sama'id dunya. Yang bermaksud Tuhan kita tabaraka wa ta'ala setiap malam turun ke langit dunia. Hadis riwayat Bukhari. Nabi Muhammad berkata bahawa Tuhan kita tabaraka wa ta'ala setiap malam turun ke langit dunia ketika tersisa 1/3 malam yang terakhir. Kemudian Allah berkata, siapa yang berdoa kepadaku maka aku akan mengabulkannya. Ini Allah yang cakap. Dan siapa yang meminta kepadaku maka aku akan memberinya.
Dan siapa yang meminta ampunan kepadaku, maka aku akan mengampuninya. Hadis riwayat Abu Hurairah. Pelajaran hadis. Kawan-kawan, dari hadis kursi ini kita dapat pelajaran bahawa Allah setiap hari turun ke bumi untuk mendekati hamba-hambanya. Dia akan mengabulkan doa siapa saja yang berdoa kepadanya. Rasulullah SAW tidak menjelaskan kepada kita tentang bagaimana cara Allah turun ke langit dunia. Kita hanya diminta untuk meyakini dan menerima hadis tersebut kerana akal manusia tidak dapat menjangkauinya. Okay. Coba Asyaz beri penjelasan. Boleh ke Asyaz memahami bacaan yang baru saja Asyaz bacakan tadi itu? Macam ni. Macam mana Asyaz? Nabi Muhammad SAW memberitahu pada sahabat-sahabatnya lah tentang bahawa Allah turun ke langit dunia setiap malam ketika tersisa 1/3 malam terakhir. Okey. Dia turun untuk mendekati dirinya dengan mendekati hambanya. Okey. Lalu doa yang dikabulkan oleh Allah, banyak orang cakap yang dikabulkan cuma Nabi, tapi manusia boleh, tapi salah waktu. Kita kan selalu doa waktu terang, waktu duha, zuhur. Tetapi kenapa ada Allah cakap sini orang-orang yang saya kabulkan? Itu orang-orang yang bangun 1/3 malam terakhir dan melakukan solat malam. Selepas solat malam dia berdoa, doa dia dikabulkanlah. Ada 3 perkara yang Allah kabulkan pada waktu malam ni. Yang pertama, Allah akan terima doa orang-orang yang berdoa padaku di waktu malam. Yang kedua, aku akan memberikan apa yang mereka inginkan. Meminta dia orang berdoa, dia orang nak sesuatu, minta pada Allah, lalu Allah kabulkan. Dan yang ketiga tu Allah mengampuni hambanya yang meminta kepada Allah untuk diampuni pada waktu malam. Kena samakan. Kalau Allah semua, kalau Allah, aku semuanya. Kalau nak jelaskan tu Allah, tak payah pakai aku. Okey, lepas tu apa lagi yang saya faham? Itu je lah yang Allah. Itu yang Allah ini. Baik. Adik-adik semuanya, ya, nanti boleh dibuka buku hadisnya, boleh dibaca sama mama. Kalau lebih bagusnya dibaca sebelum kelas sama mama, ya. Jadi Allah itu adik-adik, ikutan hadis sahih di sini, ya, punya perbuatan. Ya, perbuatan Allah itu pada 1/3 malam terakhir itu akan turun ke langit dunia, satu lapisan langit yang dekat dengan dunia. Ya, sebab kita ada bincang, ya, langit ada 7 lapis kan, ada itu, ya. Langit bagian ke-7 di situ ada Sidratul Muntaha. Langit pertama jumpa Nabi Adam. Langit kedua jumpa Nabi siapa? Banyak Nabi. Okey. Kemudian apa yang Allah lakukan ketika Allah turun pada 1/3 malam terakhir? Nanti saya akan bagi tahu 1/3 malam terakhir itu pukul berapa. Okey. Jadi apa yang Allah buat ketika turun pada 1/3 malam terakhir? Ternyata Allah ingin mendengar. Karena malam itu kan sangat terkait dengan pendengaran. Betul tak? Nabi Musa apa pun punya ayat dia, nanti discuss adik. Okey, dengar dulu. Jadi Allah mendengar, ya, perkataan-perkataan hambanya, sama ada hamba itu berdoa, sama ada hamba itu meminta, sama ada hamba itu memohon ampunan.
ketiga-tiga permohonan ini akan dimakbulkan oleh Allah. Inilah cara Allah mendekati hambanya, yaitu mendekati hambanya pada waktu malam, karena malam itu orang tak nampak. Jadi orang yang bangun malam itu orang yang ikhlas. Tidak ada orang nampak pun dia bangun kan. Jadi keikhlasan kita itu terbukti ketika malam kita boleh Bangun kita. bangun. Bila bangun itu pada 1/3 akhir malam. 1/3 akhir malam itu ya terletak pada 2 jam ya sebelum apa? 2 jam sebelum subuh. Kalau Subuh jam sekarang 6.30. subuhnya pukul 6.30, bermakna pukul 4.30. pukul 3.30. 4.30 kan lah. pukul 5 pukul 6.30 ya? 6.30 Pukul subuh. 6.30 itu subuh. 5.30. 4.30 lah kita 4.30. sudah bangun. Pukul 4 itu kita bangun, kita qiyamul lail, lepas itu kita berdoa. Masih ingat tak Asyaj? Doa atau istighfar orang di waktu sahur boleh menolak. Semalam kita bincang apa? Maka itu bincang boleh menolak Allah menurunkan azab. Jadi istighfar di waktu sahur ya, time-timenya dekat-dekat ini ya, dekat dengan subuh ya, 1 jam sebelum subuh begitu ya. Itu selepas salat malam ya, itu sangat-sangat membantu. Membantu apa? Membantu kesejahteraan manusia, di mana manusia yang berdosa tadinya mau dihukum Allah tak jadi diazab oleh Allah karena ada doa orang saleh, karena ada istighfar orang Untung saleh. kita punya orang saleh. Untung kita punya orang saleh yang masih beristighfar di waktu sahur. Oke Asyaj, sekarang Umi nak kukuhkan Asyaj dan kawan-kawan punya kefahaman betul ke tidak. Kita coba membuat soalan-soalan. Adakah soalan-soalan itu boleh dijawab dengan baik? Oke, karena ilmu itu tempatnya dekat dada kita. Jangan sampai ilmu itu dekat buku. Sikit-sikit tengok buku, sikit-sikit tengok buku, nanti bukunya terbakar. Macam dekat Baghdad dibakar gula-guhan. Macam mana? Nah ingat. Jadi ingatan itu ada dalam hati kita. Tempat ilmu yang diingati ada dalam dada kita. Oke, adik-adik sekalian, coba dengar ya. Kita punya pertanyaan untuk Asyaz. Bilakah Allah turun ke langit dunia? Pada 1/3 malam terakhir. Pada waktu 1/3 malam terakhir. Agak-agaknya pukul berapa tuh? 4.30. 4.30, pukul 5 ya. Oke. Untuk apa Allah turun dekat langit dunia itu? Untuk mengabulkan doa-doa hambanya. Apa saja yang dikabulkan oleh Allah? Yang pertama, dia kabulkan orang-orang yang berdoa. Yang Yang kedua, dia beri apa yang mereka meminta dalam doa mereka. yang ketiga, Allah mengampuni. nak guna Allah ke nak guna dia, biar tak confuse. Nak guna Allah sajalah. Okey. Pertama Allah mengabulkan doa seorang hambanya pada waktu malam. Okey. Allah memberi apa yang diminta oleh hambanya pada waktu malam. Okey. Allah mengampuni hambanya pada waktu malam. Okey, mengampuni hambanya pada waktu malam. Jadi Allah bagi permintaan, Allah bagi doa, ya, pemakbulan doa, Allah bagi maghfirah atau ampunan. Biasanya orang yang dibagi maghfirah itu karena dia istighfar kan? Nah, itu tadi dia istighfar, dirinya diampunkan, orang lain pun turut tidak dihukum. Jadi kalau ada orang jahat begitu berdosa, ada orang soleh yang rajin berdoa, rajin beristighfar, ya, Allah tak nak ya murka kepada orang-orang yang berdosa itu lantaran ada satu orang hamba yang saleh itu. Ya, itu baiknya Allah, murahnya Allah. Allah tak tunggu ramai orang yang baik. Satu orang baik dah cukup dah. Boleh menolak hukuman. Okey. Langit dunia itu dekat mana Asyaj? Ada berapa lapis langit itu yang Asyaj boleh kenali? Ada 7. Okey. Ikutkan hadis siapa hari itu? Itu kan hadis. Tak ingat hadis siapa ya. Hadis tapi yang jelas hadis sahih. Muslim kot. Muslim ke Bukhari. Ya, ada 7 lapis langit.
So, yang dikatakan langit dunia itu yang lapis berapa? Lapis pertama. Oke. Lapis pertama itu maknanya dekat dengan bumi. Langit dunia itu maksudnya langit yang rendah. Dunia itu artinya rendah. So, Dunia lapis itu ada maksud tak? rendah. Dunia. Dana yadna. Dunia. Duna ya dunia. Kenapa? Itu artinya itu rendah. Kalau langit dunia berarti langit yang rendah. So langit yang rendah itu level 1 ke level 7. Level 1. Level 1. Maka langit yang paling rendah di situ ada namanya Baitul Izzah. Apa Baitul Izzah? Tempat Allah letakkan turunkan Al-Quran. Macam malam Kamis mesti. Dari Baitul Izzah langit pertama itu Jibril turunkan beransur-ansur. Bila Umi left tu yang Umi ada cakap, semalam pagi. Semalam pagi. Bukan Jawahir tu. Al-Quran. Umi cakap, ada orang cakap, kenapa kau semak hadis-hadis tu je. Padahal orang barat dah sampai ke langit. Tapi kan lagi bermakna kita boleh berdekat diri kita iya, adik-adik. Sekarang ini kita bincang hadis qudsi. Kita sekarang dah sampai kepada Allah kan, pencipta kita. Orang ke langit. Tapi kalau sibuk nak bincang sains, teknologi, nak cipta robot, nak ini, nak itu, nak ke angkasa, jadi astronot, jadi angkasawan, itu cuma sampai di tahapan makhluk. Ada pertanyaan dulu, nak jadi hafiz astronot ke nak jadi hafiz Al-Quran? Nak jadi hafiz astronot ke nak jadi hafiz Al-Quran? Asyas nak pilih mana? Kalau astronot bahaya, jadi Al-Quran lah. Kalau hafiz Al-Quran, kita menjaga Al-Quran. Ya, jadi hafiz Quran itu maknanya kita letakkan pelajaran-pelajaran Al-Quran itu dalam dada kita supaya pelajaran-pelajaran Al-Quran itu, zikrul Quran itu boleh mengusir syaitan. Ya, kalau kita pilih hafiz Quran lah kan. Allah berfirman macam mana? Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Orang-orang berilmu, saintis itu kalau dia belajar Al-Quran, dia boleh menjaga Al-Quran, diletakkan dalam dadanya, syaitan susah nak kacau dia. Sekarang ada orang ke angkasa, tapi mudah dikacau oleh syaitan. Ada orang tidak ke angkasa, tapi dia menjaga Al-Quran. Syaitan sukar untuk mengacaunya. Nak pilih mana? Kat dunia je. Nak pilih hafizul Quran. Nak jadi penjaga Al-Quran di sini. Ilmu itu. Apa kata Imam Syafi'i? Al-ilmu fis sudur walaisa fis sutur. Ilmu itu dekat dada, bukan dekat kertas. Ada sudur, ada kolbu, ada. Jadi tempatnya ilmu itu dekat sodru itu. Kenapa Allah letak hati bagian kiri? Itu organ jelah itu. Kebaikan kan kanan. Itu organ tuh, organ badan, bukan kaitan dengan hati spiritual. Oke. Jadi pertanyaan-pertanyaan tadi dapat dijawab oleh Asyas dengan baik. Sekarang apa yang boleh kita simpulkan adalah bahwa pada waktu malam itu, pada hujung malam 1/3 akhir malam Allah akan turun. Adik-adik nak buat apa pada waktu itu? Jangan sampai pukul 3 bangun nak nonton game. Lepas tu nak calling rojo-rojo kawan. Bangun. Ya, jom kita main dari jarak jauh. Kita main game apa entah, banyak jenis-jenisnya game itu. Oke. Jadi sekarang pertanyaan yang terakhir Umi ajukan kepada Asyaj. Ya. Kenapa Allah pilih turun itu pada waktu malam? Pasal malam tuh yang pendengaran. Sebab malam itu fokus pada pendengaran. Oke. Dan boleh khusyuk. Bermakna Allah punya perbuatan tuh tidak mendengar gitu ya. Bermakna di sini Allah apa yang nak dibincangkan di sini? Tentang Allah. Allah apa? Allah yang Maha mendengar apa? Allah Al-Alim. Maha mendengar Al-Alim macam mana? Allah Al-Halim. Allah Al-Ghafar. Ayo coba sekarang saya nak tanya adik-adik. Coba Al-Malik. Salah. Allah yang Maha mendengar, apa bahasa Al-Qurannya, bahasa Arabnya Maha mendengar? Jom tulis dekat ruang komen. Ya, saya tunggu ni. Ayo, Allah yang Maha mendengar. Silap. Al-Mu'min. Salah. Allah Maha mendengar. Jom adik-adik.
Apa? Allah Maha mendengar. Apa bahasa Arabnya? Allah As-Samu. Allah As-Sami. Ini ibunya ke anaknya yang tulis nih? As-Samu. As-Sami. As-Samu tahu. Ini dipastikan jangan ibunya yang nulis ya. Kalau ibunya yang nulis betul As-Sami. semua nanti. Oke. Masya Allah, Masya Allah. Betul semua jawabannya ya. Allah As-Sami. Harapnya menjaga adik-adik ya, bukan ibunya ya. Ibunya lah, anak-anak mana boleh tahu. Adik-adik sekalian, Allah As-Sami, Allah turun pada waktu 1/3 malam. Untuk apa? Untuk mendengar. Mengapa Allah mendengar pada waktu malam? Sebab waktu malam itu adalah waktu di mana hamba-hambanya itu fokus. Fokus apa? Fokus untuk berkata, berdoa, bermunajat, sehingga Allah As-Sami Maha mendengar apa yang dipohonkan oleh hambanya. Oke, kalau ada sebutan malam, di situ ada mendengar. Sebab malam itu tak bising adik-adik. Ya, ibu yang tengok ustazah. Oke, jadi pada waktu malam itu semua dah hening, apalagi 1/3 malam itu hening. Orang-orang munafik itu pada tidur semuanya, ya kan? Orang-orang yang ikhlas aja yang bangun. Bila bangun tuh orang yang ikhlas tuh merintih, berdoa, memohon, ya minta ampunan. Allah dengar. Oke, Asyaj. Asyaj ada pertanyaan tak dekat Umi? Pertanyaan apa? Tadi katanya nak tanya sesuatu. Kenapa Asyaj kalau berdoa tak dimakbulkan? Apa doa Asyaj? Doa. Ya, jadi sahabat kita bertanya dekat Uminya, Umi, mengapa Asyaj berdoa tidak dimakbulkan? Memang apa doa Asyaj? Ya Allah, tolong hapuskan COVID-19 ya Allah, katanya. Oke, pertanyaan itu boleh tak adik fikirkan? Kenapa selepas dengar ini, kenapa agak-agaknya Allah tak makbulkan? Sebab pemilihan waktunya kurang tepat bila dia berdoa itu. Waktu duha. Waktu duha dia berdoa. Kadang-kadang adik dulu masih kecil doa kat tandas. Ada masa kecilnya berdoa dekat tandas, Masya Allah. Sekarang dah tahu dah sekarang dah, masih bodoh yang dulu ya. Oke, jadi adik-adik kalau nak hajatkan sesuatu yang penting, nak minta sesuatu, nak jadi anak yang cerdas, nak jadi anak yang boleh menjaga Al-Quran dalam dada, ya bangun malam, lepas itu berdoa pada Allah, ya Allah kurniakan aku kepahaman, ya Allah ya Fattah, bagi aku kepahaman. Ustazah dulu punya kawan adik-adik, masa Ustazah masih umur 12-13 tahun. 12 tahun ni Kak Al-Azhar. Ya? Bukanlah, Umi masih lepas sekolah rendah. Bila Ustazah punya kawan kan tu kecil je, tak pandai kawan itu. Tapi kan hafalan karena dia anak pandai, setiap 1/3 malam terakhir dia bangun malam. Dia berdoa. Saat itu dikabulkan. Masya Allah, dia umur 12 tahun dia itu. Dia minta jadi anak yang pandai, jadi anak yang hebat. Ya, Allah makbulkan. Dari yang biasa-biasa levelnya, tak pandai sangat ya. Lepas itu jadi anak yang pandai betul. Selalu dapat nombor 1. Tak nombor 1, tapi dia pandai lah. Dia pandai. Sampai akhirnya orang-orang kenal karena kerajinan dia, bangun malamnya, menjaga puasanya, menjaga sholat malamnya. Itu umur 12 tahun. Ada tak teman Umi yang dekat Al-Azhar selalu bangun malam? Banyak. Orang-orang baik di sekitar Umi banyak. Umi banyak belajar dari mereka. Oke? Banyak orang yang masuk di malis. Adik-adik kalau lepas tahu hadis ini, ingat ya, Allah turunnya pada 1/3 malam. Cuma adik jangan tanya begini, Ustazah, macam mana ya Allah turun itu? Allah punya kaki ke? Allah punya sayap ke? Kan Allah, kita tidak boleh menjangkau ini. Kita tak boleh nak mengatakan bagaimana Allah turun. Ini perkara yang disebutkan dalam hadis sahih. Cuma tata caranya kita tak boleh nak bayangkan bagaimana Allah turun. Jangan terus kita kata, Allah itu punya sayap, tahu? Jangan. Punya sayap malaikat. Malaikat punya sayap jelas ya. Kalau malaikat Jibril berapa sayap dia? 600 sayap. Badannya tak cukup Umi sayapnya. Jangan dibayangkan. Ada tak pernah tengok malaikat, hanya Rasulullah yang boleh tengok malaikat Jibril 2 kali.
Oke, Kudanya adik-adik Nabi semuanya. Sulaiman bersayap. Jadi ketika Allah turun pada 1/3 malam itu kesempatan bahwa Allah sedang mendekati hambanya. Allah sedang cari mana Asyad, dia nak doa apa nih, tak tahunya apa namanya? Apa namanya nih? Ngorok. Bukan ngorok. Apa Bi ngorok itu Bi? Mendengkur. Orang Indonesia ngorok. Cari juga Hasan. Mana Hasan ini? Tak taunya sudah penat lepas potong rumput tidur. Tengok juga Hana. Mana Hana ini? Tak taunya tengah demam tidur. Tengok juga Khadijah. Mana Khadijah nih? Sibuk dengan Arnabnya, penat tidur. Jadi semua dicari. Budak kecil ini pada tidur. Asas mana? Asas lagi tidur kekenyangan. Jadi keinginan adik-adik tak terpenuhi. Jadi adik senang nak jadi anak pandai, tinggal minta sama Allah karena Allah itu Al-Alim. Adik nak misalnya satu nak pandai tadi ya, Allah Al-Alim. Adik nak kaya bukan kaya harta benda, janganlah begitu. Kaya dalaman. Kaya jiwa gitu. Allah Al-Ghani. Adik nak apa lagi? Adik nak Kereta. sekolahnya itu mudah nak jawab soalan-soalan. Ada Allah Al-Fattah. Tandanya tu tak mengikuti. Adik rasa macam satu hari ini aku kecewakan umi aku. Muhasabah diri. Ya Allah. Tak tahunya Allah Al-Ghaffar. Muhasabah diri. Apa lagi? Nak bagi petunjuk macam tersesat jadi ini Allah Al-Hadi. Tersesat banyak sangat. Tak cukup makan lah kita orang ni. Boleh sebut Allah Ar-Razzaq. Jadi jangan lengahkan masa bahwa Allah turun pada 1/3 malam terakhir, di mana kalau adik-adik berdoa Allah makbulkan. Adik-adik meminta Allah beri. Adik-adik mohon ampunan Allah beri. Maka pilihlah waktu yang terbaik, waktu malam, karena malam itu menunjukkan waktu yang paling ikhlas, di mana adik-adik tak boleh lagi riak nak dipandang siapa-siapa. Tak ada orang kan? Tak ada orang. Ayo sekarang jujur, siapa di antara adik-adik yang dengar kelas Ustazah hari ini yang pernah bangun malam tanpa dikejutkan mama? Adik pernah. Adik pernah? Pernah. Bila itu? Dah lama lah. Sering ke tak sering? InsyaAllah. Kadang-kadang, sekali-sekali, berusaha. banyaknya tidur. Okey, adik-adik macam mana? Ada yang pernah bangun malam? Tak ada Ustazah. Ini baru tahu hadisnya, insyaAllah. Doakan Ustazah. Ada satu murid tu mau nak salat malam tu. Kita orang akan bangun malam Ustazah. Tapi syaratnya kalau nak bangun malam tengah hari sebelum Qailullah. sebelum zuhur kena tidur qailullah, tidur sedikit ya, paling lama 1 jam ya, paling cepat setengah jam 30 menit, supaya nanti ketika lepas isya dah tidur boleh bangun pada pukul 4 atau pukul 4:30. Disitulah adik-adik ingin mendapatkan apa je yang adik nak cakap sama Allah, karena Allah sedang turun ke langit dunia, turun dekat dengan dunia, nak dengar. Malam itu hening, Allah nak dengar, dan adik-adik boleh bermunajat. Okey, sekarang adik tadi pagi tadabbur sama adik, tadabbur buku tafsir aplikatif kan? Okey, sampai pada kisah Musa. Kenapa Musa memilih 40 40 malam untuk bermunajat pada Allah? Mengapa pilih waktu malam? Coba adik Asas huraikan dalam tafsiran itu. Pasal malam tu fokus pada pendengaran, kita boleh lebih khusyuk. Kita boleh langsung macam berasa penghadapan dengan Allah. Kalau petang kan derang, banyak orang berniaga, berbising, susah nak khusyuk. Allah susah juga. Nak contoh Nabi Musa tak kalau bermunajat tu pas ini? Nak. Okey, lalu apa langkah-langkah adik untuk boleh bangun malam? Satu, kurangkan makan. Makan boleh buat orang mengantuk. Biasa tahan kencing malam-malam, nanti bangun nanti. Okey, kurangkan makan ya. Yang kedua, minum banyak-banyak. Kena tidur pada waktu siang hari. Okey, yang ketiga, kena awalkan tidur selepas isya. Yang keempat, kena berdoa. Sebab ya itulah Allah, Nabi mengharamkan begadang. Ya Allah, kecuali tuntut ilmu boleh bergadang.
Ya Allah, tolong bangunkan aku ya Allah pada pukul 4:30 malam. Aku nak bermunajat ya Allah. Tak taunya Allah bangunkan. Jangan sampai dibangunkan masuk tandas, balik lagi ke katil, tidur lagi. Nanti Allah tak nak lagi bangunkan. Oke, itu 4 perkara yang perlu adik-adik lakukan ya. 1, kurangkan makan. Oke. Yang kedua, jangan malam makan banyak ya. Kalau boleh sebelum malam itu udah makan lah ya. Oke, yang kedua, kena tidur siang hari, qailula namanya. Yang ketiga, kena tidur awal selepas isya, kecuali kalau ada majelis ilmu boleh dengarkan dalam sejam ke 30 menit macam itu ya. Kemudian yang keempat, berdoa kepada Allah sebelum tidur, mohon sama Allah agar dibangunkan malam karena kita hendak menyambut kehadiran Allah pada 1/3 malam terakhir. Oke adik-adik, perlu dipahami semua. Asas boleh paham tak? Boleh. Kalau asas paham, insya Allah adik-adik lagi tero untuk paham, insya Allah. Kalau tak paham juga, nanti malam bangun minta sama Allah, ya Allah bagi aku kepahaman. Sekarang adik ini macam guru orang lah kan. Oh, adik bukan kira macam guru di orang. Adik cuma berkongsi bacaan saja. Jadi gurunya siapa? Ustazahnya ya Umi sekarang yang bimbing. Kalau tidak ada yang bimbing, anak kecil mana boleh paham. Jadi adik ini posisinya sampel murid di samping Umi. Yang muridnya banyak di sana. Asyas tidak boleh jadi guru. Asyas kena jadi apa? Jadi kismis ke jadi anggur. Jadi anggur. Kena jadi anggur Tapi dulu. kalau Anggurnya baru berputih dulu. Jadi baru nanti agak besar sikit, baru nanti menghijau, besar sikit, lepas itu udah bertukar warna sampai akhirnya mengecut jadi kismis. Kalau jadi kismis sudah belajar banyak, adik baru boleh menyampaikan ilmu Al-Quran dan ilmu As-Sunnah. Oke adik sekalian, sampai di sini kita punya perbincangan. Insya Allah kita jumpa lagi pada besok malam dengan tajuk bagaimana keadaan hambaku di bumi. Oke? Kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.